Tamang oras, alas 10:05. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku, mahal, bawal daw magtanim ng mga puno. Christ, our Lord, did not ask his Father to remove his disciples from the world. I pray not that thou should take them out of the world, but that thou should keep them from evil. Let no person therefore imagine that a life of activity in the world is incompatible with spiritual perfection. The two can very well be harmonized. From Mater et Maestra, paragraph 255, inihatod sa Indo kan SEDP, Simbag sa Pag-asenso Incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigos, asin pagsarig sa Diyos. Yes na news alert. Atod kan Berbrand, Mark Cafe, asin kan NGCP. Nagpaluwas nin show cause order ang Anti-Red Tape Authority o ARTA laban sa duwang opisyal kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ini matapos indang ireklamo nin 7 ospital sa Iloilo katakod sa overdue unpaid claims kan mga healthcare institution na nagpakol sa sobra sa 190.16 milyon pesos. Tinawan na kan ARTA nin 7 aldaw para magpaliwanag sinda Alfredo Pineda II, PhilHealth Area Vice President for Area 3 asin Attorney Valerie Ann Juliero, PhilHealth Regional Director for Office 6. Siniguro naman kan ARTA na makakasuhan ang pagbalgar sa Republic Act No. 11032 ang duwang opisyal pagdai akseptable ang sa indang paliwanag. Kasabay sa mga nagreklamong ospital ang Iloilo Mission Hospital, St. Paul's Hospital of Iloilo, Iloilo Doctors Hospital, Medicus Medical Center, the Medical City of Iloilo, Qualim Hospital Iloilo, asin ang Metro Iloilo Hospital and Medical Center Incorporated. Yan ang pangalas 10 na news alert. Hatod kan Berbrand, tibay ngayon tulong para sa matibay na bukas. Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap, basta Mark Cafe Suabe. Hatod man kan Berbrand, tibay na mas abot kaya na mag-Berbrand araw-araw. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Ini ang Veritas Legaspi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
Good morning. Ayun. Good morning. Maray nagagiraray mga tugang. Aldaw na naman alat na natapalayahan ko yung Aldaw na naman nin Webes, kita po magribanan, digdi po sa sariyang programang pag-edukasyon at pangkabuhayan, atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po sa idong mga kasabay sa gudyan alas 11 nin pagkaaga, si Edgar Barameda, giraray na nag-invitar sendo na magsarabayan kita sa saro na naman na edisyon, presentasyon kan sa muyang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Ano man po sa inong pinagkakaabalahan, ano man po sa inong pinagkakasibutan, madya na, iribahanan kita para sa saro naman na makabuluhan na programang hatod po sa tuya kan Bicol University, especially kan Extension Management Division. Kamautan po kan programang ini na giraray maidiseminar ang mga importante, mga homegrown technologies kan sa mayang universidad. Siyempre pa ang mga completed researches, mga valuable information gikan po sa tuyang mga partner agencies sa mga tema kang salud, health, agriculture, business, physical fitness, yan, education, basic science, information technology, fisheries and other related information gikan mo po sa ibang kolehiyo, unit, centers kan sa muyang universidad. Okay? So, stay put lang kamo. Tadakol po sa tuyang papag-restoryan nga pagkaaga. By the way, bago kita magpuon, siyempre pa, sa tuyang pagpapaabot din pangumusta, siyempre sa mga personal kan Bicol University, sa panginat kan sa muyang presidente, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, siyempre pa, sa tuyang mga vice presidents, mga deans and directors, mga department chairs, asin ba pang mga opisyalis kan Bicol University. Siyempre pa ang teaching and non-teaching personnel kan sa muyang universidad. And of course, siyempre, sa tuyang mga estudyante. Yan. Madali na, kasi nag-compute kami, nagiling-hiling kami kan kalendaryo. Uy, almost 1 month na lang. Matapos na naman ang first semester kang academic year 2021-2022. Napakadali. Nagururon kami kan mga activities by December. And then, so, final examination. Yeah, madali na. And then, preparasyon naman kan mga teaching load pag-abot kang second semester. Napakakaskas. Uy, nag-istorya na rin kan limited face-to-face kasi aramta may mga pagtutugot na ang CHED, ang gobyerno, ang mga local government units, of course, sa koordinasyon sa IATF. Nagkakaigwanan din pagbubukas limited face-to-face ang mga estudyante, lalo sa mga kurso kang medisina, nursing, as in iba pang health allied courses. Pati na sa mga kaipuhan na technical, architecture, engineering, sa mga technology related na kaipuhan face-to-face niyan, nagbubukas na palit dito. And hopefully, ang target ninda by next year, ang target kan mga SUCs by next year talagang ma-implement na fully ining face-to-face. But nakulo na mga kondisyon, siyempre kasabay so pag-retrofit kang classroom, sa mga barriers, sa mga health protocols niyan, ipinapasunod yan. So kasabay po yan sa mga pagbibilog ng mga pulisiya, mga guidelines niyan. Talking about the guidelines, policy, taod-taod sa mayang pagbabalik, sarap po yan sa importanteng papag-restauran niya to, policy, pulisiya, mga palakaw, sabi sa Bicol, reglamento, mga giya, yan mga synonymous na mga words na ginagamit pag-abot diyan sa pinapod na policy. Now, sa sabutang pagbabalik, may makaurong kita mga tugang. Iyan po ang director kang Center of Policy Studies and Development kan Bicol University. Ramon ta. Ano ang pulisiya? Nasusunod ba ang pulisiya? Nadaginibo ang pulisiya? Nadaginibo ang mga reglamentos na ini, ang mga rules, ang mga procedures? Ano ka-importansya kaning mga regulasyon na dapat obserbaran ta? Yan po, sa mayang pagbabalik, makalis diyang kanagkapirang pagiramdom. Simula na ng tag-ulan at pagdating ng mga bagyo, muling nagpapaalala ang Office of Civil Defense Bicol na mas maging handa sa posibleng mga sakuna. Siguruhing nakahanda ang inyong go bag na naglalaman ng damit, flashlight, baterya, radyo, inumin at pagkain na tatagal ng 3 araw, kandila, pito, posporo, at maging ang mga mahahalagang dokumento. Huwag din kakalimutang maglagay ng mga face masks at face shield. Gayon din ang mga alcohol at sabon.
Ngayon, nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Mas malaki ang hamon na ating hinaharap. Ihanda rin ang first aid kit ng pamilya. Kung may miyembro ng pamilya na may maintenance, siguruhing sapat ang kanyang gamot. Habang maganda ang panahon, ayusin na kung may sira ang mga bubong ng bahay. Patibayin din ang mga pundasyon nito hanggat maaari. Ugaliing manood at makinig ng balita sa telebisyon at radyo. Agad na naglalabas ng abiso ang Pag-asa, PHOX, OCD at mga local DRRMO sa tuwing may parating na kalamidad. Ihanda rin ng buong pamilya. Mas mainam na makiisa sa mga pagsasanay na ibinibigay ng mga local DRRMOs at OCD para mapaghandaan ang mga kalamidad. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng sapat na kaalaman na maaaring ibahagi sa mga kapamilya at mga kapitbahay. Narito ang Office of Civil Defense Bicol para umalalay sa inyo 24/7 at handang magbigay ng serbisyo. Matatagpuan ang Office of Civil Defense Bicol sa loob ng Camp General Simeon A. Ola sa Legazpi City, Albay sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yuhot. Kung kayo ay may mga katanungan, maaaring tumawag o mag-text sa hotline numbers ng OCD na 0917-574-7880 para sa Globe at 0928-505-3861 para naman sa Smart. Maaari ring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook account na OCD5 Bicol o sa Civil Defense Bicol Facebook page. Ang Office of Civil Defense, ang katuwang ng mga Bicolano sa disaster resiliency. Siya ang servitor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servitor na may pusong sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Okay, sige. Thank you so much. Balik na po tayo digdi sa tuyang programa. Oras niya ito mga tugang eksaktong alas 10:16 din pagkaaga. Uy, bago kita magpuon, kumusta? Ang nambitan niya ito ang mga kapartner man dyan sa EMD, sa Extension Management Division. Siyempre sa panginot ni Ma'am Weng Soylo, and of course, ang sa mga kapartners dyan, si Sir Ed na Bismonte, Sara Ma'am Cha na Magdaong, Sara Mel Bulawan. Ayan. Kumbaga digi sa technical, may mga partner ako digdi. Diyan man sa technical side kang EMD, iyon man ang mga kapartner ko dyan, Sara Sir Eds na Bismonte. Okay, sige. Balik na po ko digdi sa tuyang programa, sa mga kasabago, sa introduction niya to, ano yung polisiya? Ano ang mga policies? Ano ang mga palakaw? Ano ang mga reglamento? Paano ini nagpupuon? Paano ang implementasyon kayo ni? Igwanin assessment, evaluation. Takon epektibo o bako, dapat i-review ang sarong policy. Yan po papaguluran niya to. Sa paikan sa tuwing bisita ng pagkaaga, siya po ang director kang Center of Policy Studies and Development sa kuyang katrabaho, kasabay, kabarkada sa muyang department, sa Entrepreneurship Department sa BUCBM, College of Business Economics and Management. Mga tugang, ang studio pong bisita ng pagkaaga, si Professor Elmer A. Lorenzana. Sir Elmer, good morning. Maray na aga man po, sir. Good morning po sa gabos na nagdadangog. Kasi naghihiling. Thank you, Sir Elmer. At nagagalit ng pagkakataon chance na magkauron. Ngunyan this time, live kita sa radio, live kita sa TV, sa Channel 8.
And live kita sa live streaming kang Veritas and then sa FB pages kan BU as in EMD. Pag sinabi sir na ikaw po yan nasa inaka-assign sa Center of Policy Studies and Development, sabi ko sa bago, ano yung policy? Pag sinabi ka Sir Elmer Tabing, di ba naman sa definition kan policy, pag sinabi pong policy, anong gustong sabihin po kanit Tabi Sir Elmer? Ang simple pong gustong sabihin kang policy, kung sa tuya baga po sa Bicol po, sa mas madaling maintindihan po, ito po ang manungod sa mga patakaran, mga manungod po sa magtatao sa tuya po ng giya kung ano ang gigibuhon ta po. Sa igabaga po kita ng polisiya sa gobyerno, igawa man kitang polisiya sa laog kang organisasyon. So ini pong mga polisiya nagtatao ng giya kung sa institusyon baga po kung ano ang gigibuhon kan mga nyaon sa laog kang sarong institusyon. Kung nasa gobyerno man po, ini ang nagtatao ng mga patakaran. Kung gobyerno po ang nag-create kang policy na kaipuanan sunodon kan mga taho, kan mga residente po. Inihiling taman po ang policy na kung nagkikrear baga po kita ng specific kong policy, gusto tang magtaon ng solusyon sa sarong problema. Matawan ta kung may nagluwas baga po ng problema sa sarong komunidad, sa sarong sosyudad, gusto tang masolusyonan ini. So nagkukundok ta kita ng pag-aadal, tanganing makakrear kita ng tamang solusyon. So parte man po ini sa pag-aadal kang policy. Ayun. So, iyan po pala ang gustong sabihin kang sa lingwaheng layman o sa naintindihan kang kadaklan, mga patakaran. Sabi ka sa bago, mga reglamentos, giya, sabi ko sa bago, nagdataon ng solusyon sa mga problema sa paginin pag-aadal. Pabalikan ta ko na po, Sir Elmerta, dyan po sa Bicol University, guha po kitang pigapod na Center for Policy Studies and Development. And sa tema tangon yan, inimpigapod na trust and mandates kan sa tuyang center. Ano po ang direksyon o ang trust, ang mandato kan sa tuyang sentro, sa tuyang sarong opisina dyan sa Laucan Bicol University? Ang pinakainot pong mandato sa Samuyang Center po, yun po ang magkondukta ng mga research, ang apod po kaan policy analysis. Ang ikaduwa po, pag igawa ng resulta so pig-conduct ng research po, may pigapod katang policy advocacy kung paano ta po ini ipapaabot so resulta kang research duman po sa mga kinauukulan o sa tamang mga sa kung saan po ang magamit ng polisiya. Ang sa loob man po sa mandato sa MUYA, yun po ang magkondukta ng mga training o magtao po ng capacity building sa faculty para mag-conduct ng research, as in sa iba pa pong mga stakeholder. Ang ikaapat po, ma-strengthen po ang samuyang linkages sa mga government agencies and private agency. As in maging ang apod po kan knowledge management or repository man po kami kan mga kinandak na policy analysis or policy research. So yan po ang pinaka-samuyang ginigibo o mandato dito sa laog kang Samung Center. So ang pinaka-enot po talaga makapagkondukta kami ng mga pag-aadal. Okay. Di sa lag po kang sa tuyang Universidad Sir Elmer, digdi po sa sentro na, hindi sa opisina mo po nagpupuon ang pag-crear, pag-craft, pag-gigibo nin sarong policy na matugon sa sarong ngayang concerns kang universidad. Sa tuyang naka-align ba tabi sa Sir Elmer naman sa mandato ta, instruction, research, extension, as iniba pa? Digdi po baga nagbupon sa opisina ta ang mga arog ka na sistema? Yan po, saro po yan na pwede po ang sarong polisiya kung baga kung ma-develop kita ng sarong specific policy sa laog kang institusyon, pwede po ang samuyang center magkanda kaya ng research. Or pwede man po na igwanan ng existing policy sa tuya kung i-evaluar kung epektibo po ito or bako. So may pick-upon po kitang yung formulation kang policy, saro po yan ng pag-aadal. So implementasyon kang policy, saro man po. As in, so pag-evaluate po kung epektibo yan sa laog po kang institusyon o sa laog po kang sarong lokalidad. Ini po, align, ini of course duman sa satuyang mandato na instruction, research, and extension.
dahil mas magayon po na ang mga itataot sa estudyante ng mga pag-aaral nakabase duman sa research na kinandakta, kumbaga mas nababalidate po. Of course, ang satuyang mga na conductang research, ang satuyang resulta, dapat po ini ma-disseminate sa laog kang satuyang community. So pigapunta po yan na extension, kumbaga mapaabot na duman sa mga tahong magamit kaini mga research output na ini. Ayun, okay. Pabalikan ta, Sir Mel. So, sa kabilugan baga, I mean, sa macro perspective niya, di ba kita sa sarong komunidad, sa sarong barangay, sa sarong munisipyo, sagod sa bilog niyang Pilipinas, kita nagdadalagan, nag-iiro kita, dahil antay ko kita nin mga polisiya, mga palakaw na talagang pigusunod. And if I'm not mistaken, sa tuya, nagdadalagan ang gobyerno ta, dahil antay ko kita nin konstitusyon. And then minababa na yan sagod sa mga LGU, sa mga organizations para i-adaptar man base duman sa mga nakapalaman sa tuyang saligang batas o iba pang mga batas na acceptable sa tuya maging sa luwas kang Pilipinas. Ano pa ang proseso kay ni Sir Almerta? Ang tumaga sa pag-draft kan konstitusyon, sa pagbilog kan konstitusyon, involved ang gabos na namamanwaan. Ano pa ang pinakang garo mga parte kan proseso? Paano nagupuan po ang pag-ibon ng sarong polisiya? So, duwang klase, sir, ang binanggit ko. Pwede kaya ang polisiya na, kumbaga, kung sa gobyerno, baga po, igwa kita sa pinakasadit na unita sa barangay, igwa kita ng munisipyo, igwa kita ng provincial, igwa kita ng national level. So, kumbaga, so national level, yung pinapuntang macro. Macro. Nagpupuon kita baga po sa pag-identify mismo kang problema sa laog po kang komunidad. Ang importansya po kung kinakaipuanan taning research o pag-aadal sa sarong pong problema, tanganin pong maaraman ka kung saan ang pinakaugat kang problema, saan ang pinakakausa kang problema. Yan po ang importansya kang research. So duman po, kung ang aputa po ano ang proseso kung papaano nabibilog po ang sarong polisiya. So nagpupuon po kita na adalan kung ano po ang problema sa laog ng komunidad. Kung nahiling ka po na ini ang ugat ng problema, duman po kita magibo ning programa, project, patakaran, polisiya, tanganin po magkaigwa ning solusyon. So pag nagkaigwa na po kita na malinaw na po kung ano ang pinakadahilan kung nata po ini nag-exister, yun na po ang satuyang recommendation kung paano kita makadevelop ng specific pong policy. So ang dakol kitang mga example na pwedeng hilingon po kaini, kung ngunyan baga po na igwa kita ning pandemic, so adalanta daw kung ano ang pinakatamang polisiya. Ang example ko sa halimbawa, ngunyan baga, dakulo ng mga negosyo ang nagsarara. Baga, kung ika ngayon nasa gobyerno ka o nasa LGU ka, ang pinaka-pangunahin ka baga ngunyan, magkaigwa ng empleyo ang mga tao. So, sa pag-aadal ka baga po, sir, magkakaigwa ng empleyo ang mga tao kung igwa ng negosyo. Ang dahilan baga po ngunyan, nagsara sa mga negosyo. Yes. Kung ika nasa local government unit ka, ano ang pinaka-appropriate na policy na pwede mong i-create or pwede mong ibuhon, tanganing mainganyo mo ining mga negosyo na bumalik. O kaya, igwa man baga pong mga bagong negosyo na pwedeng magsulpot, pero dahil nga sa difficulty ninda, dahil nangyayari ini. So kasi ang trabaho kang sarong local government unit, matao ng polisiya na magkakaigwa ng piga-apod ta baga pong enabling environment. Enabling. Mas may encourage po. So yan po ang sarong specific po na kung paano kita ma-create ng policy. So adalan ta po, ano ang dahilan kung nata ining mga negosyante na ini, obvious baga po nahiling ta sa difficulties. Pero mas magayon na, mas magkondukta kita ning araram na pag-aadal. So kung mahiling ta ini, sa inta pwedeng mainganyo ang mga negosyante na magnegosyo giraray o mag-put up ng mga bagong negosyo. So, iyan ang sarong specific na proseso na pwede tang gibuon. Adalan sa sarong sitwasyon sa sarong lugar. Okay.
So napaka-kuan kang sa proseso na Sir Elmer, sa usually mga ginigibong proseso na iyan, sa usually ang mga involved partido dyan o involved mga tao or involved mga persona. Kung sakasakal, di man sa mga pigtaotang ehemplo kasi bago sa negosyo, magibong nga ki polisiya ang gobyerno para at least paano mabawas-bawasan so impact or mamitigate yung problema. Usually, Sir Elmer, ang mga dapat kasarabay. Importante ang role sa proseso kan pagibo kan sarong polisiya. So may pick up kita baga po mga stakeholders. Yan, stakeholders. Baga, so, kung sisay ang pwedeng ma-involve. Of course, sarok na kami po kaya sa academe. Okay? Dapat kaibanan ta po sa mga ahensya man ng gobyerno na may konektado. Kung manungod po sa pagninegosyo, ang sarok po na may konektado na direct po yung Department of Trade and Industry. Kung sa laog man po kang local government unit, may mga naka-in-charge man baga pong mga unit kung saan may konektado duman sa mga pagninegosyo. So siguro, kung gusto ta magkondukta ng pag-aadal, pwedeng bumilog ng sarong team kananing mahiling o mahiling ta o maka-create kita ni mas magayon na estratehiya kung paano ta maadalan ng araw kay sitwasyon. So ini po ang pwedeng maging inbuelto ng mga tao sa mga pag-aadal na pwede tang gituko. Ayun, oo. Sir Elmer, igwa mong pag-iapod na igwa mong pag-iapod na perfectong policy na sabi ta nga ni iniamataw nin solusyon sa sarong problema sa paaginin pag-aadal. Pero may nagsasabi na ini na nga yung perfectong solusyon, ini na nga yung tamang solusyon. Mayroon kan tabi, Sir Elmer, na pag-iapod na perfectong solusyon? Siguro, kasi gabus man na policy kaipuanan ang i-evaluate kung mas epektibo. Ang panahon baga po nagbabago. Pwede kaya po na kang kriniarta nga ini kang panahon na ini appropriate na maray sa policy. Pero dahil nagbabago ang panahon, nag-change baga po ang teknolohiya, ang behavior kang tao, pwedeng sa kriniartang policy kang mga nakalihis na tulong taon, dahil na epektibo ito muna na panahon na ini dahil sa mga development na nangyayari kumbaga sa mga teknolohiya, sa mga bagong teknolohiya. So kaipuanan, wala po ning kumbaga constant na policy na maging perfect all throughout the time. Kasi nagbabago po ang panahon. So kaipuanan ka po siyang i-update o magpuha kita ng feedback para mas mapagayon ta po ang pag-implementar o kaipuanan ta po maidagdag na bago sa loob ng policy. Sa pag-aadalin do tabi, Sir Elmer, inibagang mga pag-aadalan ta is para makakreate ng solusyon sa rong partikular na problema o kung daiman at least maka-address kaning sitwasyon na ini. And then kung may mga bago man lang ma-evaluate kila yun, ma-assess. Sa mga pag-aadalan tabi, Sir Elmer, ano ang mga dahilan, mga rasones kung nataan sa rong polisiya magayunon, yuta ang ma-address sa rong problema, but still parang may kulang? Or parang hindi nagfalyar, nagfalyar pala na day tulos ma-implementar. Anong mga nahilingtang mga rasones tabi, Sir Elmer, na nasa likod kay niyo? Kumbaga, ang abot mo, sir, ano ang mga difficulties? kadipisilan. Kadipisilan sa policy. Kung nata ngayon, minsan dahil nagiging mas epektibo sa laog kang komunidad. Yes, Inot na inot, pwede kaya na sa polisiya, kinandak bako siya evidence-based. Evidence-based. Pag sinabing evidence-based, Sir Elmer, ano pong sabi yung kay niyo? Kumbaga, ang sabi ko nga dapat nagkondukta kita ng pag-aadal ng maaraman ta sa pinakadahilan ng problema. Kumbaga, may ebidensya kita na ini talaga ang scientificong naadalan ta. So, pikapuntang evidence-based. So, pwedeng policy, create lang sa lamesa, kumbaga, daing research. So, kung create lang sa lamesa, syempre, ababaw so laog kang polisiya. Ikadua, yan ang pikapunta sa policy formulation na pwedeng kung nata pa ko siya epektibo sa laog kang komunidad. Kadua, pwede man implementar kang policy bako consistent. Ang consistency ba kang policy, importante na maray. Kung ikaw, ang example ko baga kaini sa laog niya kang pamilya, ang ama, ang katao ning diya sa laog kang pamilya o ang ina, buda ang ama. Sila baga po may mga specific na policies sa inyong mga aki. Kung bako consistent ang sa indang pag-implementar, masabi baga mga aki, dayman nga yan. So gusto sabi yun,
pabago-bago ka ning pag-implementar. So at the end, dai na masunod so taho. So gari arag man lang baga po kayan kung dai consistency sa implementation kang policy sa laog kang komunidad. Yan man ang sarong dahilan kung dai naging epektibo ang policy. Halimbawa kaya bawal sa Legazpi ngayon ang magsigarilyo. May ordinances kaini sa Legazpi. Pero kung dai man consistently na i-implement sa policy, syempre aram tama na hanggang diyan lang ngayon ang implementasyon. So iyan ang ikaduha. Ikatuluman, kaipuanan ta para mas epektibo, magkondukta giraray ning mga pag-aadal para ma-evaluate ta o ma-update ta o mas mapagayon ta pa sa policy. So ini siguro ang mga kadahilanan kung nata minsan dai nagiging mas epektibo ang implementasyon. Iyon. Pwede tabi, Sir Elmer, makonsider na siguro saro pa sa kadipisidan, maski sa pagupuan pagibukan policy sa implementasyon as in pag-assess, pwede daw, Sir Elmer, may consider, maisabay na mga dahilan pa ang kultura ta, ang sa tuyang tradisyon, ang sa tuyang pagtubod, ining leniency, inipiga po din ang selective implementation, mga factors para tabi ang Sir Elmer na pwedeng makonsider ta na nagpalyar ang sarong magayon na polisiya? Tama ka po, sir. Ang kultura, ang pag-uugali ng sarong komunidad may epekto po kung mas naging epektibo ang sarong polisiya. Bisan baga po, may mga policies sa loob ng komunidad na bakit siya written. Yan. Kultura ang determinar sa iya. Ito po ang mas madali kasi kumbaga kusa sindang mahiro kasi nasa kultura nila, nasa custom nila. Kumbaga dakulaon na bagay na ang ano man nagibuntang policy nakaangkla o nakabase duman sa inyong kultura. Minsan kung makrear kita ning policy na against duman sa kultura, definitely that is in the masunod san. So kaipuanan maintindihan ta. Kaya baga pag nagki-create kita ning policy, aramon ta ko na sisay kay ini para kanino ini, para iisay ining policy. So pag naaraman ta ko para iisay ining policy, dapat maintindihan ta anong kultura igduwa ini, anong pag-uugali ang igwa kay. Nanganing so mismong pag-formulate ta, ma-adjust ta batay duman sa indang pinaniniwalaan sa Bata baga kita, Sir Elmer, siyempre kuwanda mga Pilipino, pagdigdi sa laugkan Pilipinas, tultulon. Pag abot sa luwas, paglaog sa Pilipinas baya, may mga layers kita, mga polisi na pig-disregard ta, dahil masyadong pig-observe. Pero pag abot sa luwas kan Pilipinas sa ibang bansa, natadaan tultulong kita mga Pilipina, nag-observe kita. Anong nahili mo? Parte ni Sir Elmer kan mga kultura ta, nagaro, tradisyon na kan mga Pilipino na maging lenient. Anyway, sabi mga isa bago, may mga kultura, tradisyon, paniniwala, dahil man nga applicable sa kuya. Pero pag nasa luwas kang ibang bansa, covered na kang, sakop na kang ibang rasa, talagang minatultul tita, parte ang Sir Elmer kang garo kultura kan mga Pilipino. Siguro tama ka po, sir. Parte yan. Kasi sabi nga ni, sa ibang lugar, mas disiplinado. Mas disiplinado. So, kung magdumang ka sa lugar na ito, tapos ma-adjust ka syempre kung ano ang norms naman, kung ano ang sa indang sinusunod, so kaipuanan mo mag-adjust naman. So basically, kada lugar or kada nasyon, ikaw yung mga espesipikong sitwasyon na dapat sunod o kultura na ikasida. So sabi nga ni, may epekto iyan sa tuya kung paano kita magsunod sa policy. Duman sa mga pinaniniwalaan diba? Duman sa mga bagay na inulma kita, baga finorm kita. Pwedeng kung saan kita haling pamilya, kung saan kita haling komunidad, kung ano ang environment. May dakulaon na epekto man sa tuya iyan kung paano kita masunod duman sa sarong polisiya. Dakul kitang naisyan, Sir Elmer, na stricto nga tabi sa Saudi, stricto nga tabi sa Amerika, sa Europa, pero nagigibuang paagikan mga Pinoy. Diba nga sa Saudi, bawal ang mag-inom, pero nakakagibo din remedyo. Aliba, nagisaman sa lagang Pilipinas, may mga polisiya kita na circumventa, nagibuan tanin paagi na maglataw na bako siyang, kumbaga,
lisngi duman siya na, dahil mo siya mahanapan in butas. Talagang natural sa tanay Israel Mer, o baka bombarded na kita ng grabing policy na pumpakan mga enot na panahon, baga kang pre-Spanish time, baga kitang Maragtas Code, Kalantyaw Code, igwa kitang Constitution, kadakol na mga batas na naiman nga na minsan din nasunod. Bombarded na kita Sir Elmer, o talagang araw talaga ng sistema tao? Okay, kumbaga, ang hinihiling ta po, sir, so sabi nga ni kung baka dakulo na ang policy na kriniar, tapos dahil na maaraman kang tao kung rin ang susunod. Yan, Kadua mo na parte, ang sinasabi mo man, sir, igwa kitang pick-upload na kultura na yadi sa satuya. Kumbaga, dawa wara itong written policy, igwa kita ning tradisyon na sinusunod sa tuya. So, ang pinaka depende kay answer sa konteksto kung pilingon tano kung nata dai kita nagsusunod, okay? Ang apot sir kung either kung nata dai kita nagsusunod sa mga policy dari bombarded na kita paano na yung policy kita o nakulo na yung policy baka pigisip din na restrict na sinda na curtail na sa ibang rights ninda kirarong cancer na nagluwas. Sa kuya sir, pero ini personal kong opinion pag ang sarong kayang polisiya, mas madaling sunodon kang sarong tao kung na-appreciate niya, kung nata kaipuanan sunodon ang polisiya. So, ang pinaka-dipisil kaya, minsan nag-i-implementer kita ng policy. Ang nangyayari lang sa tao, nagsusunod siya dahil takot siya sa sanction, takot siya sa penalty. Baga, ang konkretong example pa sir baga takulo na nagmumotor ang helmet pigkakaag sa ilang mga kamot sa siko as nagsiko so obserbahan mo ang araw ka ng behavior pag nyaw na baga po sa banwa dumaan sa payo sa indang helmet. So ang gustong sabihin takot sindang madakop kang pulis. So ang hilig ninda duman sa policy bako so importansya na maprotektar sa inda sa payo so helmet kundi ang hiling ninda duman pag ako ngaya nagmotor na dahil naka-helmet madako mabayad ako ng certain amount. So sa ang hiling ko pa iyan dahil na-appreciate kang tao kung ano ang importansya nata ang sarong polisiya kaipuanan implementar. Kumbaga duwang bagay yan inihiling ta na ang gabos na policy may rason may sa likod na rason kung nata yan PR na dapat masabutan, ma-disseminate, may paintindi ka nag-i-implementar duman sa mga sa tao. Sample baga, okay. So yan baga visual sir face shield baga pag naglaog ka sa mall dayman baga nasa pandok na gigibo bagang turban kan mga tao ka diyan. Either kung ano ang rason ka yan, pero ang sarong bagay pwedeng daipan na appreciate so importansya kaan o kaya medyo duda na sila duman sa araw kaya na polisiya. So babalikan ko ang pinaka-importante kung ikaw ma-implementer kang policy mas maipaintindi mo sa tao ang importansya ang kahalagan kayo. Kasi kung mas maipaintindi mo sa tao ang pagsunod niya bako dahil may penalty o may sanction pag nag-violate ka ng policy. Ang pagsunod niya, halit mismo sa iyang disposisyon na naintindihan niya itong policy. Dahil mas makakatabang ito sa iya, magtatao ng mas matuninong sigurong lugar kung ano man itong policy na ito. So, pinaka-basic sa gabos, so understanding sa appreciation ka itong policy. Yun. Pag nag-training kita, sa nabitan mo Sir Elmer na mga mandato sa center, itong mag-training. Kasabayan Sir Elmer sa pigwa pa appreciate sa mga tao na dapat maintindihan na ang importansya, bako so penalty. Kasabay po ni Sir Elmer sa gagayad ta sa mga bituroan ta? Opo, kasabayan gabos na kaya baga po pag sa gabos na activities ang sisabitang minapon kita anong objective, anong purpose kaini, anong benefit kaini. Kasi kung ako ang partisipante kaya pinaka dahilan kung nata ma-attender ako kaya itong objective or itong purpose na ito may tabang sa kuya o direkta sa kuya mismo. So
sa kabus man na aktibidades, maging training man or ano pa man yan, ang inotang pinakapaintindi, nata niya ang kadti, ano kaini ang purpose, ano kaini ang objective. So basic yan sa gabos. Okay. Kasi ba ko Sir Elmer, pigunambitan ta so kultura, so tradisyon, so paniniwala, siguro sarap pa sa mga factors ngayon, so convenience. Tapi istorya mo so nakamotor, may mga midbid ako nakamotor na tama kang helmet nasa siko, kung daiman nasa sa pandok niya nasa taas, kang sinitakan pulis, nahiling ko lang kadig sa Legazpi. Una tangay day ka nag-helmet, makulog ngayon sa payo, bako ngayon ako komportable, bako ngayon ako conveniente. Day ako nakakabuelo. Kasama yan, Sir Elmer, sa mga factors, convenience, na ano yan, so comfort, so baga, may hilang ngaya ako. Kasama yan sa mga excuses kan mga tao pag madadakop o nagbayular sa policy. Siyempre, minsan may mga kaipuan ang kitang sunod na policy na bako kita komportable. Pero kung kaipuan nito kaya i-measure so kumbaga, bako kita komportable. Kung dahil kita sample ko lang kung dahil kita ma-helmet. Kung ma-aksidente, mas makatakot. So epekto sa akin. So, rin mas magawa. So, bako ka komportable, o so, mabagok sa payo. So, arin ang mas mahalaga sa iyo. Kumbaga, kaipuanan mong gabos na, sabi nga, gabos na pulisya, may other side yan na bako sa imo convenient. Pero kung hilingon mo, so value kaan sa imo, mas dakula sa bentahe kaysa sa disbentahe. So, mas maray manggiraray ang policy. Tama yan sa mga nagmumotor. Kung naka-helmet ka man agad, mainiton sa payo, sa komportable. Yan ang namamatian mo sa imo sa diri mo. Pero kung hilingon mo sa i-wait mo baga po sa kung ma-aksidente, mas makatakot kung ma-aksidente kaysa duman sa disbentahe o so dahil ka komportable sa pag-helmet. So iyan po ang kaipuanan maski man baga po ang mask. Pag minsan nga baga po na naimbita kita na may limited na face-to-face, tapos mataram ka, siyempre nakamask ka. Kapag halon, mag-deliver ka ng lecture na nakamask ka. Kasi kumbaga, so, ang komportable ka, ka nakakaangos, tapos so, angaw mo mismo na parang mo sa all throughout kung irritable ka kung minsan 30 minutes ka dyan, nagtatarong ka dyan. So, bako siya komportable, pero mas makatakot kung halion mo sumas. Kasi pwede kang, kung ikaw baga ang asymptomatic, kung may COVID ka, makaulakit ka, o ikaw man ang So, yan so, kumbaga, sabi ko, nababala na i-wait mo, iilingon mo sa bintay sa kadisbintay. Masunod ka o dahil ka masunod. Pag masunod ka, may kadipisilan ka, pero dakul ang bintay. Masunod ka, mas dakul ang bintay. Minsan siguro, Sir Elmer, dahil mo na-appreciate, so minsan people org baga so comfort, convenience, so ano yan, so retable, kaysa so nahiling niyang posibleng long effect. Alam ba kaya, di sa tuya, baga sabi mo sa bago, may no smoking ordinance kita, but still, dahil man gila na sa nota, masabi ang iman, may nadagok ko niya nadagok, bako mo muna nga ni buhay. Ano mo niya kung magkahilang, mag-arang ba kayo mga prinsipya, mga paniniwala na, kung magkahilang ngayon, ata ikaw yung mapabulong yan kini, mag-arang ba kayo. Mga challenges ni Sir Elmer sa pag-implementar kan polisiya, mga challenges ni Pigampang Tadaw? Actually, pag sa implementation kang policy, dakol na challenges. Lalo na sir sa kung bago pa lang ang polisiya. Di ba? Pag bago pa ang polisiya, ang normal na reaction ng tao, ma-resist sa pagbabago. Pinaka-normal. Maski laog baga po sa laog kang organisasyon. Tama ka. Nasa laog kang ngayon kang kooperatiba o people's organization. Ang policy baga po, pinaka-importante yan sa laog kang organisasyon. Yes. Ang desisyon kang namamahala. Bako sa iyang personal na desisyon, kundi desisyon kang organisasyon. So kung bago pa ang policy, siyempre nag-PR ka ngayon ng policy, halimbawa pa nga tungkol nga yan sa human resource, kung paano mo imamanihirar ang mga tao mo. Ngaya may bago kang policy sa pag-report ngayon, sa oras ngayon ng pag-report, sa late, something arab ka yan. Dati nga, dahil ka man masyadong arab ka nag-implementar. Pero kung nag-implementar ka, kinot ka na reaction kang mga empleyado mo.
negatibo, ma-resist sila sa change. May resistance sila sa change. Normal na reaction. So, kung nasa nyaon sa imo, kung nasa ikaw nagmamanira ka organisasyon, nyaon sa imong padagos na pagpapaintindi sa inda. Kung nata itong policy na itong importansya. Of course, all throughout the implementation, may mga ma-accept man ninda yan hanggang may mga kadipisilan man giraray, pero magiging partian kan sa indang kultura. Kaya baga sa mga kooperatiba, sa mga people's organization, yung pikapot ng mga institutional policy, importante yun na namaray. Tanganing, kung ikaw baga nagmamanira ka sa organisasyon, kung ma-decision ka baga, difficile na ang decision mo. Totoo yan. Nakabasay sa personal mo. Decision yan. Pero pag sinabi mo na, ang decision mo nakabatay duman sa manual of operation, sa personal manual sa gabos. Ang nagdidesisyon, bako kundi sa organization, sa institution. So, kung ika ang nagpapadalagat, mas madali sa imo magpatupad kung may malinaw na policy. Ayun. Gano'n ka-importansya, Sir Elmer, na ining mga pulisiyata nakasurat? Of course, importante na nakasurat ang policy. Tangaling may sususugan kita. Kumbaga, may reference kita na nababago. Kumbaga, difficile kaya kung verbal nag-verbal ka lang ng policy, opening statement. Pwede kaya na kung baguhon mo siya kasi sinabi mo siya. Pero kung nakasurat siya, mas malinaw kasi mas klarado pag nakasurat. So, importante. Pero actually, kung hilikon mo, minsan sa sitwasyon baga po, sinusurat ang policy. Okay. Pero kung pag-abot kang panahon, use na po sa tao na magsunod ka iyan, nagiging party na iyan kang sa indang kultura. Nagiging party na kang sa indang sistema. Okay. Ang pinaka-inod sa gabos, baga, consistent mo na i-implement sa policy. Later on, dahil ka ng kadipisilan dahil automatic na duman sa tao. Ang isa ko example, pag sa laog kang pamilya baga sa okay. May mga unwritten, of course, sa may mga unwritten policy. Unwritten policy yan, unwritten policy. Kung anong oras ka ngaya mahuli sa laog kang arong, ano ngaya ang mga patakaran. So, kung ang magurang, consistent yan na nai-implement sa laog ang pamilya niya, ang mga aki, tuod na yan. Magiging automatic na ang sa inda. Sa primero siguro ma-react sila. Pero pag tuod na sila, kung naging parte na kang sa indang disiplinado sila. Dahil ka na mag-written policy dahil consistent naman sa loob kang atin, mas madaling ma-implementar. Of course, sa loob kang wala man written policy na nailaw. Pinakaibuan ng written policy, of course, sa mas arog kang sa gobyerno, sa institusyon. Kasi malino na igo kitang susundan. Igo kitang basihan sa gabos na desisyon. May mga pronouncement minsan, Sir Elmer, sa tayo mga national officials, minsan sa presidente, anibang mga harlangkaw na officials, na minsan baga, mahiling mo, send daw inihali, send daw nag-emanate. Tapos later on, gano'n nagiging policy statement na siya. I mean, later on, saka na nag-create nin policy. Okay lang ba na ka ni Sir Elmer na taramong na, pigpapalataw, then later on, saka na i-formalize, mga arog ka na pronouncement. Ang iba, nagsasabi, yan ang ipigtaram ni Presidente, yun ang laban niya sa droga, nagiging policy statement, yung laban niya sa corruption, nagiging garo, sabi nila, policy statement na, pero kung hili yun garo, na ipakaya mga konkretong mga nakasurat o written, na espesipiko, igual sabi sinda, na mga nakabase na sa Constitution, nakabase na sa Arog Kaning Republic Act, nakabase na sa Arog Kaning Executive Order, and so on and so forth. Anong sistema tabi ka ni Sir Elmer? Kasi, ang pag-presidente baga po, anumang head kang sarong organisasyon. Siya ang nagtatao ng direksyon. Siya ang klaro na mapahiling kung pasahin ang sarong organisasyon o ang sarong nasyon kung presidente siya ng Pilipinas. So, clear na anumang sabihon niya is actually a policy statement, direction statement. Kasi sa iya siya ang nagli-lead, siyang namumuno. Kung sa sarong organisasyon baga po, kung ikamaya ang presidente, pag nagtao ka ng inspirational talk, tapos nagtao ka ng araw kayo na ang gusto mo mangyari, it's actually a policy statement. Pero dapat, ihilingon ta
kasi minsan siyempre i-check ta kung ang sinabi kang sa tuyang head, kang sa tuyang presidente, batay ba ito sa konstitusyon? Kasi kung sa Pilipinas baga po, nakabatay yan sa konstitusyon. Kung ikaman baga po, kung ika ang presidente kang sarong organisasyon, nakabatay daw ito duman sa inyong constitution and bylaws, policy. Kasi pwedeng magsabi ka ning against duman sa sa konstitusyon. Kung against, of course, bako siya validong policy. Kasi dapat nakabatay duman. Pero the way na kung ano ang sasabihin kang sarong head, kang sarong presidente sa sarong organization, it may be could be a policy statement. Kasi ika ang nagpapahiling ng direksyon kung pasain. Ika ang nagre-renda. Ika ang nagtatao ng giya kung pasain mo daw ng organisasyon. So ano man na minahali sa imong, sinasabi mo, yung hilingin, yan ang direksyon na tinatao mo sa kaya baga, importanteng numaray kung ika ang presidente, dapat ang presidente nga kang sarong kang kumpanya ngaya, kang sarong ngaya, o ika ngaya ang mayor, kang sarong ngaya munisipyo o syudad, o ikang presidente, kaipuanan, ang sasabihin mo, sa enot pa lang, mas magayon na batay na duman sa may legalidad, may babasihan ka na tama, bako siya against duman sa anumang batas. So arog ka ng kasi sa normal baga, igo kitang mga korporasyon, kitang mga organization, so igo kitang set of board of directors pagapod tang policy making body. Now, kung may mga pronouncement na ngaya ang head na arog kayo ni pagday mo ng pero ano ba yan, presidente ta, nagsasabi na siya bago siya magkampanya ngaya, tapos kan magtukaw siya, igo ngaya akong 10-point agenda, igo ngaya akong kay President Digong, igo siyang garo 16 or 15 points agenda yata ito na kang hiniling, garo diit pa lang so na ipsa sa batas. Ano ni Sir Mer, dapat meron bang koordinasyon na muna dyan sa Senado, sa mga legislative, sa policy making body? Baka pag-abot man oras, sabi mo na ganda, baka ba nakabatay sa konstitusyon o sa dalagan kang ano yan? Anong posibleng mangyari kan tabi, Sir Elmer? Okay. Pwedeng hilingon to po yan, sir. Kung sa national level baga kita, national level. Kita, kung sisay baga ang presidente kita, may priority siya. Priority, tama ka. Ano ang priority, kung ano ang agenda niya sa nasyon. So, sinasabi niya yan na ini ang agenda. So, normally, ang trabaho kang presidente is siya ang mag-implement. Baka siya ma-formulate kang policy. Iguaning legislative baga po na siyang ma-formulate kang policy. Yes, na kung itong agenda niya, sinasabi niya ito, dapat ma-cascade down ito duman sa mga sa Kongreso. Yes. Kung paano ito ma-translate into laws, kumbaga into kung anong batas ang pwedeng batas. Kung ini ang priority niya. Kung yan inihiling ka po yan ang connection kang legislative baga po sa ka-executive, yan ang babangangan niya. Kung sa loob man kang organisasyon baga po, igwa man kita kiarog ka yan. Igwa ning board of directors, di ba? Or kung board of directors sa mga corporation, sa kooperatiba. Pero igwa man kita ni apod na board of trustees, di ba? Sa mga non-government organization. Ang trabaho ka ini, sinda ang nagre-recommend sinda ang nagpo-formulate ng policy baga sa loob ng organisasyon. Pero pwede kaya ang policy maali duman sa recommendation kang presidente, kang chairman kang ano yan, o kaya kang manager kang sarong organisasyon. So kung may recommendation kasi manager baga po, kung i-imagine niyo po sa loob ng organisasyon, yung nakalubog sa operation. Yes, tama ka. Nakalubog siya sa operation, nahiling niya na hindi ang mga kaipuanan pang ma-create policy. So, bako siya ang ma-create policy. Yes. Manager. Siya ang ma-recommenda, pasiring duman sa board, tanganing sa board, ma-formalize si pag-ibo ng policy. O kaya, baka sa board, may wisdoman na dapat niya arog kaini ang policy na ikaag, craft niya sa arog kaini. So, magkaiba po ang nagdigibo kang polisiya, magkaiba man ang nag-i-implement kang polisiya. Pero dapat sinda, may koordinasyon. Sabi nga may check and balance man ang duwang branches na iyan. So iyan po igwa kaan sa national level ta, igwa man sa provincial level ta, hanggang sa barangay level baga po. Igwa sang duni ang legislative sa executive. It reflects sa duwang sistema sa pag-ibo ng polisiya. So the same man po, pag nasa loob kita kang organisasyon,
nasa loob kita kang sarong kumpanya, igwa man po yan na ano yan. Lalong-lalo na po kung ang sa indong kumpanya o kung sa indong negosyo is corporation. Unlike kung sole proprietorship o iba man ang kadalagan kasi ikaw ang nag-create, ikaw ang nag-implementar. Pero kung korporasyon sa kakooperatiba ka, magkaiba iyan na ano yan, na unit, magkaiba ning ano yan. Nadaay mo pwede pagsabayon iyan na duwang. Siyempre, pwede ka mag-create key policy on your interest, di ba? Sa interest kang organisasyon. Kung ikaw nag-i-implementar. So, kayo po, may ibang unit na mag-create ka. Tanganing, mas nahiling nyo sa mas harayo. Kumbaga, dahil siya lubog duman sa operation. Kaya, baga magkaiba so, nag-i-implementar, magkaiba so, nag-i-develop ng policy. Nga niya, tama. Mas mahiwas na hinihiling nila. May separation, baga may mga limitations ang kada saro. Ano tabi sa may mga limitation ang kada saro na hanggang digdi lang. Kumbaga, i-define mo hanggang digdi lang ang trabaho kang nasa, kang nag-execute sa ka nag-perform. Iyo, tangan hindi mo nagad na, ano yan, dahil conflict, dahil problema mo nagad. Pero mabalikan ko sa so pag-discuss na ka sa bago, luminag din sa isip ko, sa kada palisiya, dahil maiwasan nga na may mag-contra, comfort, etc. Mapunda tabi kita sa pamilya na may pipigaapod na mga black sheep dahil may iwasan. Pag-abot naman sa organization, dahil may iwasan na may mag-kontra. Pag-abot mo sa mas lalong dakulang perspektibo sa national, sa international, dahil may iwasan na may mag-kontra. Ibang demokrasya, ibang may mga kontra sa demokrasya. So, garo, kung hiliyon sa Rolmer, garo, sa pinakang bottom, sa micro-perspective, sa pamilya pa sana, garo nangyayari niyan. Kaya, in-style niya, garo inverted pyramid na patataas. Nangyayari ang tabi sa Alvernarong kain, because of that situation. Kasi, pag inistudyante ang, ako man siyempre nasa center akong policy, academic siya. Pag diniskutirta ang policy sa research, dahil masyadong ma-appreciate kang ibang. Pero, in realidad, nag-i-exist siya sa laog kang pamilya. Yung konsepto kang policy. Kumbaga, kung mas maintindihan ta, kung nata gusto kang magurang ta, naarog ka ini ang patakaran ka ini. Tanganing siguro, minsan baga sa laog kang pamilya, naghigpit ngaya sa paggastos, naging patakaran niya kang patakaran. Ang magurang. So kung yan ang naging patakaran, may dahilan yan. Nata, gusto siguro na mas makatipon sa pamilya, tanganing maging mas maray ang buhay. So mismo sa laog kang pamilya ta, igo kitang sinusunod ng polisiya. So pag maluwas kita sa satuyang pamilya, madumang kita sa barangay, igong polisiya sa barangay na punta. So kung maluwas kita sa mas hula, sa munisipyo, igwa. Sa national level, igwa. Hanggang sa may pinakamataas na. Kung sa sarong nasyon, pinakasusog na pinagbabasihan baga po ang konstitusyon kanina. Yan, gabus duman ibabasi mo na nakaangkla duman. Na mas gabus po ining organisasyon, ini pong gabus na kumpanya. Ang gabus ka ining policy, nakaangkla mangiraray duman sa konstitusyon. Yan ang pinabasihan ka. Pero makriar ka ni espesipiko sa laugan sa imong konteksto. Kasi may kanya-kanyang konteksto baga po na dubang ka ma-develop yung policy. So, ang policy po, bako iyan something na foreign sa tuya. Iyan, nyaon na sa laog kang sa tuyang pamilya, nalaog nyaon na nasa sistema ta na iyan. Ang pinaka-importante, kaipuanan ta ma-appreciate kung nata iyan, kaipuanan ta sunodon, ta kung ma-appreciate ta iyan, bago kita masunod dahil sa sanction, masunod kita dahil naiintindihan ta. Hali sa puso ta ang pagsunod sa sarong policy. Ayun. Ako, Sir Rolmer, gusto ko itong ipagpadagos. Nagagayon ng istoryanta. Kaya lang, nakalampas na naman ako nin 1 minuto sa itong programa. Sir Rolmer, bago kita magtapos siguro, baka may mga announcement kita, may mga activities, may mga events sa tuyang center. Please go ahead, Tabi, Sir Rolmer. Baka may mga nalingon akong ihapot pa. Kukondukta kami ng brown bag sa center. Kumbaga sa Friday, kung ngani kami ng training man. So, nyaon yan sa Facebook ang Bicol University. So, iyan po, saro yan sa activity ni for policy, advocacy, policy, mag-disseminate ng mga output ng research. So, nyaon yan sa Facebook ang Bicol University. Sa Friday, go kami ng training, brown bag. Kumbaga, may invited kami ng researcher na mataupan sa ina. Madiskusir kan sa iyang output. So, hilingo na lang po sa Facebook ang university. As in, igwaman kami, of course, kami
nangiingganyo kami ng dakol na partnership sa mga local government unit as in sa mga government agency para makapagkondukta ng dakol ng mga pag-aadal managod sa policy, lalong-lalo na ngunyan sa panahon ng pandemic. So yan po ang samuyang kumbaga serbisyo man na pwedeng ikatao sa local government unit, makondukta ng mga research, collaboration research. So pwede man kami magtao po ng capacity building. So ibig sabihin pwede kami magtaon ng mga training kung paano may pamatatabangan sila. So ini po ang mga aktibidades ni sa Laog kang Samuyang Center. Okay, ang opisina po ni Sir Elmer nasa East Campus East kita kan Campus, kung kaya may tuyong ngayon. Anong building po kamo, Tabi? Nasa kami, Bio Research Development Center, BURDC. Okay, taang office ta sa irarom kang Vice President for Research Extension and ang samuyang Vice President for Research and Extension po si Dr. Luis Amano. Of course, sa Panginoon ng samuyang President si Dr. Noli Mascareñas. Okay, thank you Sir Elmer. Dakol pa ko takong yapot pero talagang nakalampas na pautang naman ako ng 3 minutos. Sige, salamat Sir Elmer, salamat sa pagkakataon. Salamat sa oras sa pagkakataon na tinamo sa Muya para ma-explikar sa kabilugan, sa kadakulan, ining may kinaraman sa policy. Dapat managad ma-appreciate anong objective, anong purpose, anong dahilan, anong rason kan pag-implementar kan policy na ini. Siyempre ang pinakang mayor na objeto kayo ni para sa ikakaray kan tao, as in kan organization. And with that, salamat kan sa inyong pagantabay, pero bago kita magtapos, pasalamatan niya to sa tuyang mga minasunod na siyempre pa magkasalabay yung DO. And siyempre sa Panginoon kan sa tuyang presidente, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, at sa tuyang Vice President for Research Extension Management Office, si Dr. Luis Amano, and pamayo kan Extension Management Division, si Professor Rowena Soylo, ang dating headman kang EMD, si Dr. Lester Narvaez. Siyempre pa, pasalamatan niya to ang Office of the Presidential Communication, si Dr. Renelyn Bautista. And of course, ang samuyang Dean, Dr. Eddie S.C. Ang Dean kang College of Arts and Letters, si Dr. Letty Lopez. Kasabitaan sa tuyang partner man, si Professor Seth. Sa masunod, siya naman po. Ini po, si Dr. Elizabeth Beth Echano, ang sa tuyang kasarabay pa. Of course, ang staff kang EMD, sara Sir Ed, sara Ma'am Cha, sara Mel, and then sa gabos-gabos na empleyado kan Bicol University. Inipuan sa inyong nakasabay sa Edgar Barameda hasta sa masunod na Huwebes sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you. Good morning. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Tigdisa na sa Radyo Veritas Legazpi. Horacio Emperata for protection against COVID-19. Thank you, Sir.